Merhaba örgü severler. Bugün sizlerle birlikte inci tanesi bluz çalışması yapacağız. Yakından takip edenler bilecektir. Bir önceki videoda inci tanesi hırka çalışmıştık. Çok sevildi, çok beğenildi ve bu kez de o modelin bluzunu çalışacağız sizlerle birlikte. Hem baharlık, yazlık hem de yünlü ipler kullanılarak örüldüğü zaman kış sezonunda da kullanabileceğiniz, çok kolay 1-2 günde tamamlayıp örebileceğiniz güzel bir bluz çalışması olacak. Videonun içinde beden büyütme, beden küçültme, ne kadar iplik kullandığım gibi bütün bilgileri bulabileceksiniz. Bu yüzden önce videoyu sonuna kadar izleyip notlarınızı çıkarırsanız siz de çok kısa süre içinde benimle birlikte bu bluzu örüp tamamlayabilirsiniz. Bütün bu detaylara geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Katıl butonuna tıklayarak da bana destek olabilirsiniz. Şimdi modelin bütün detaylarına birlikte bakalım. Şöyle önce deseni yakından göstermek istiyorum. Örmesi gerçekten çok kolay. Yani şu parçayı 1-2 saatte örüp tamamlayabiliyorsunuz. Yani bütün bir bluzu örmeniz 2 günden daha fazla bir zamanınızı almayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Hemen kullandığım iplik bilgisini vermek istiyorum. Bu şekilde 62 numara marka söylemiyorum. Şurada da hemen bakıyoruz. 100 gram 330 metre ipimizin kalınlığını da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ve ben deseni uygularken tıpkı hırkada olduğu gibi 3,5 milim, lastik kısmını da 3 milim tığla ördüm. Modeli şöyle üzerinden kısaca bir bahsetmek istiyorum. Önce böyle kenardan 10-11 zincirle başlıyoruz. Lastik kısmını genişlik boyunca örüp sonra örgümüzü döndürüyoruz ve 3,5 milim tığa geçerek deseni kurup ilerliyoruz ve daha sonra ayrı bir parça örmeyeceğiz. Kollar içinde yandan ekleme yaparak kollarımızı örüp en son bluzumu tamamlayacağım. Ben S beden bir bluz çalışacağım ama sizler istediğiniz bedene göre nasıl ayarlarsınız hemen ondan bahsetmek istiyorum. Daha önceki videoyu da izleyenler bilecektir. Bizim desenimiz 6 ve 6'nın katları artı 1 olarak hesaplıyorduk ilmek sayımızı. Ne yapabilirsiniz? Mesela kendi kullandığınız bir bluzu ya da hırkayı ölçün. Ya da kendi göğüs çevrenizi ya da karın çevrenizi bir ölçün. En geniş yeriniz neresiyse oradan ölçmenizi tavsiye ederim. Mesela şu an tamamen örnek veriyorum. 120 santim geldi diyelim. Sizin bluzunuzun bir parçası 60 santim olmalı. Lastiği örerken o genişlikte örün ama sonrasında sayın. Kaç sıra olmuş? 6'ya bölünebilir ve artı 1 ilmeğe ihtiyacımız olacak. Bu şekilde istediğiniz bedene göre ayarlayıp hazırlayabilirsiniz. Hırkayla aynı desen olduğu için şimdi ben oradaki görüntüleri paylaşacağım sizinle. Modelin desenin yapılışını birlikte gördükten sonra kolu ve diğer aşamaları yine sizinle birlikte devam edeceğiz. Hemen şöyle göstereyim. Tığımı yine dediğim gibi 3 milim tığ kullanıyorum. Tığımı ipimin etrafında döndürüp ilmeğimi kilitledim. Ve 10 tane zincir çekiyorum. Bu bizim lastik boyumuz olacak. Ve bir zincir daha çekiyorum dönüş yapabilmek için. Şimdi ilk zincire değil ikinci zincire batarak sık iğne örüyorum. Bildiğiniz gibi sık iğne ip dolamadan ilmeğe batıp İkisini birden kapattığımız örgü şekliydi. Toplamda 10 tane sık iğne örüyorum. 3 oldu bu. 4 ve 10 tane sık iğne yaptım. Bu genişlik bizim lastik genişliğimiz olacak. Ama dediğim gibi siz daha geniş istiyorsanız 10 değil 14-15 gibi başlayabilirsiniz. Bir zincir çekip dönüyorum. Bu sırada yine sık iğneler yapacağız ama sık iğnenin bu şekilde tepesine değil, şöyle arkada zincir kısmı var. Arka kanadına batarak gördüğünüz gibi sık iğnelerimi bu sırada öyle öreceğim. Ve sık iğnelerinizi yaparken de sayın. Hep 10 tane olarak devam edin. Son olarak yine arka kanadına batıyorum. Son sık iğnemi de yaptım. Şöyle göstereyim. Yine bir zincirle dönüyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Sık iğnelerin arka kanadına batarak
10 tane sık iğne yapıyorum. Farklı hiçbir işlem yok. Bu lastiği sürekli aynı şekilde bir zincirle dönüp ilmeğin arka kısmına batarak 10'ar tane sık iğne yapıyoruz. Ben lastik kısmını tamamladım, geldim. Küçük parçada göstereceğim için 25 sıra ördüm. Ama büyük parçamda daha önce de söylediğim gibi 103 sıra örmüştüm. Şimdi hemen model kurmaya başlıyoruz. Son olarak sık iğnemi buradan buraya kadar ördüm. Bir zincir çekiyorum ve yine bir sıra boyunca sık iğne yapacağız. Nereye batarak yaptığımızı göstereyim hemen. Son sık iğnenin dibinde böyle yeri belli zaten. Oraya batıyorum. Bir sık iğne. Hemen buradaki boşluğa batıp bu şekilde bu sırada sık iğneler yaparken saymayı ihmal etmeyin. 103 değil de 133 başlamışsınızdır. 120 başlamışsınızdır. Sayısı önemli değil ama lastik kısmıyla eşit sayıda olsun. Bakın şöyle battığım yeri tekrar göstereyim. Hani biraz fazla, biraz eksik çıkmasın. Ben sık iğnelerimi tamamlayıp hemen bir üst sıra için geliyorum. Sık iğnelerimi tamamladım. 3 zincir çekip örgümü döndürüyorum. Tığıma ipimi doladım. Bu en son sık iğnenin tepesine batmıyorum. Çünkü çektiğim zincir oradan devam ediyor. Hemen yanındaki sık iğneyi boş bırakıp bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, ipimi doladım. Bir tane atladım. Bir diğerine ikili trabzan. Bir zincir, bir tane atla, bir tane ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Sıranın sonuna geldiğimde yine bir tane atlayıp sonuncusuna ikili trabzan yapıyorum. Bir zincirle örgümü döndürüyorum. Bu son yaptığım trabzanın tepesine bir tane sık iğne yaptım. Zincir boşluğunun içine de bir tane sık iğne ve yine trabzanın tepesine. Yani bir tane boşluğa bir tane trabzan tepesine, bir boşluk bir trabzan tepesine. Bu sırada da bu şekilde sık iğneler yaparak sırayı tamamlıyoruz. Sıranın sonuna geldiğimde son olarak yine bu zincir boşluğuna bir tane sık iğne yaptım. Diğerini isterseniz bu zincirin tepesine batarak yapın. İsterseniz de yine boşluğa yaparak son sık iğnenizi de tamamlayabilirsiniz. Ben bu şekilde boşluğa batarak yaptım. 3 zincir çekiyorum ve örgümü döndürdüm. Tığ ipimi doladım. Son yaptığım sık iğnenin tepesine ikili trabzan yapıyorum. Burada bir V oluşturmuş olduk. Çektiğim 2 zincir trabzan, bir zincir de o aradaki boşluk olmuş oldu. 2 zincir çekiyorum. 1 2 tane sık iğneyi atladım. Üçüncüsüne sık iğne. 2 zincir. 2 tane atladım. Üçüncüsüne trabzan yapıyorum. 2 zincir doladım. Aynı trabzanın tepesine bir tane daha yaptım. Bu şekilde V oluşturduk. Normalde V'lerin arası 2 tane zincir ama sıra başında ve sıra sonunda tek zincir olarak yapıyorum. 2 zincir, 2 atla, bir tane sık iğne. 2 zincir, 2 tane atla, trabzan. Tekrar 2 zincir, aynı noktaya bir trabzan daha. Ve 2 zincirle devam ediyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıranın sonuna geldiğimde yine son olarak 2 tane atlıyorum ve sonuncu sık iğnenin tepesine bir tane trabzan, bir zincir, aynı noktaya yine ikili trabzan yapıp sıramı tamamladım. 2 zincirle örgümü döndürüyorum. Tığ ipimi doladım. Buradaki V boşluğunun içine ilmeğimin ikisini bir aldım. Diğer ilmeği bekletiyorum. Tekrar ipimi doladım. İlmeğin ikisini bir aldım ve son olarak bütün ilmekleri tek seferde kapattım. Bir zincir, ipimi doladım. İlmeğin ikisini bir aldım. Dola, ilmeğin ikisini kapat. Dola,
Aynı şekilde yaptıktan sonra tığımda 4 tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde kapatıp bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi doladım. Bir sonraki V'nin içine aynı işlemi yapıyorum. İlmeğin ikisini bir al, dola. İlmeğin ikisini bir al, dola. İlmeğin ikisini bir al ve hepsini birden kapatıp bir zincir çek. Aynı işlemi toplamda 3 defa yapacağız. Sadece sıranın başında ve sonunda 2 defa olacak. Orta kısımlarda 3'er defa yapıyorum. Hemen şu şekilde bir zincirle yine aynı boşluğun içine 3 defa yarım trabzan yapıp son ilmeklerini tek seferde kapatıyorum. Bir zincirle yine bir sonraki boşluğun içine batıp aynı işlemleri tekrar ediyorum. Şöyle göstereyim. Başta ve sonda ikişer, ortadaki ilmeklerde yerlerde üçer tane olacak. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıranın sonuna geldiğimde ilk grubumu yaptım. Yine ikinci grubumu da aynı şekilde yapıyorum. Ve ilmeklerin hepsini bir çekip bir zincirle kapattım. Hemen şöyle göstereyim. Aslında desenimizi tamamlamış olduk. Bundan sonraki sıralarda bu işlemlerin tekrar olacak. Yani trabzan sırası, sık iğne, V'ler ve son bu trabzan grupları. 1, 2, 3, 4 sıranın tekrarıyla oluşuyor bizim örneğimiz. Şimdi yine bu trabzan sırasına dönüyoruz. Ne yapacağım? 3 zincir çekiyorum. Örgümü döndürdüm. Tığımı doladım. Bu hep kapattığımız trabzanların tepelerine birer tane trabzan yapacağız. Bu çektiğim zincir ilk trabzanım sayılıyor. O yüzden bunu atlıyorum. Bir sonrakine ikili trabzan. Bir zincir. Bir sonrakine şöyle battığım yeri de göstereyim. İkili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir zincir, bir trabzan şeklinde örüyoruz. Sıranın sonuna kadar tamamladım ve bir zincirle tıpkı burada yaptığımız gibi sık iğne sıralarını yapıyoruz. Onu da nasıl yapıyorduk? İlk trabzanın tepesine, zincir boşluğuna ve trabzanın tepesine. Bu şekilde bir trabzanın tepesine bir zincir boşluğuna olacak şekilde sırayı tamamlıyoruz. Şöyle büyük örgümde de göstereyim. Bundan sonra desenle ilgili anlatacağım aslında çok fazla bir şey yok. Ne yaptık? Önce trabzan sırası, sonra sık iğne, sonra V, sonra bu trabzan gruplarını yapıp yine aynı şekilde trabzan, sık iğne, V ve gruplar, bu şekilde devam edeceğiz. Ben bu deseni toplamda 3 defa tekrar ettim. Gördüğünüz gibi. Sonrasında 2 sıra trabzan sırası yaptım. O yüzden şimdi desene devam etmeyeceğim. Trabzan sırasını göstereceğim. Onu da sık iğneyi yaptıktan sonra trabzan sırasına geçeceğiz. Ben bu sırayı tamamlayayım. Daha sonra bu kısımları birlikte devam edelim. Sık iğnelerimi tamamladım. 2 zincirle dönüyorum. Bütün sık iğnelerin tepesine birer trabzan yapacağım. İlkini boş bırakıyorum. Çünkü çektiğim zincir trabzan sayılıyor. Hemen ikinci sık iğnenin tepesine batarak trabzanlar örmeye devam ediyorum. Başka farklı hiçbir işlem yok. O yüzden şöyle de göstereyim son halini. Modelin yapılışını gördükten sonra hemen ben sıraları nasıl uyguladım onu göstermek istiyorum. Lastikten sonra hemen sık iğneden sonra kafesle başladım. Yine sık iğne, V sırası ve gruplar. Yine kafes, sık iğne diye devam etti. Dantel kısmını 1, 2, 3 sıra ördüm. Ama siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz bu konuda. İsterseniz tamamen dantel olarak da örebilirsiniz. 3 sıra dantel kısmını ördükten sonra kafes, sık iğne, trabzan, sık iğne şeklinde bir sıra trabzan ördüm. Daha sonra 2 tane desen uyguladım ve yine bir sıra trabzan. Trabzanın altında ve üstünde de sık iğne sıralarım var. Ben bu şekilde ayarladım. Hatta koltuk altına kadar ne kadar uzunlukta örmüşüm. Hemen onu da ölçüp size söylemek istiyorum. Şöyle lastik dahil
41 santim koltuk altından aşağıya. Şimdi diğer parçam üzerinde kolu nasıl eklediğimi göstereceğim. Burada da yaka için hazırlığımı yaptım ben. Kolda da 1, 2, 3, 4 sıra dantel kısmını ördüm ama siz daha geniş ya da daha büyük bedenlerde yapıyorsanız o zaman 5 tane de yapabilirsiniz. Bu tamamen ölçerek ilerlemeniz gereken kısmı burası. Hemen diğer parçamın üzerinde kolu nasıl eklediğimizi göstermek istiyorum. En son kafes sıramı ördüm ve bildiğiniz gibi kafesten sonraki sıramız sık iğne sırası. O sıraya başlamadan önce burada kol için artırma yapmam gerekiyor. Ben burada 78 tane zincir ekleyeceğim. Bu kısmı hemen o şekilde yapacağız. 78 artı 1 yani 79 zincirle buradan kol için ekleme yapacağım. 79 tane zincir çektikten sonra hemen dönüp ilk zincire değil ikinci zincire sık iğne ile başlıyorum. Toplamda 78 tane sık iğne yapacağım. Örgümün yönü döndürdüğüm için böyle 78 tane yaptıktan sonra yine trabzanın tepesine bir boşluğa şeklinde diğer uca kadar gideceğim. Peki burada kol için eklemeyi nasıl yapacağız? Hemen başka bir ip almamız gerekiyor. Yani buraya kadar gelmeden önce başka bir ip ekleyin. Burada da yine aynı sayıda zincir çekeceğiz. Ve zincir uzunluğu hakkında da şöyle söyleyeyim. 78 gayet iyi geliyor. Ucuna bir de şey yapacağım ben. Lastik geçeceğim. Ama siz lastik geçmeyeceğim diyorsanız 6 zincir daha fazla çekin. Yani eğer lastik yapacaksanız 78 yeterli. Yani 79 zincir yeterli. Ama lastik yapmayacaksanız öyle bırakacaksanız bence bir 6 zincir daha çekseniz güzel olur diye düşünüyorum. Hemen buradan ipimi bağlıyorum. Burada da yine 79 tane zincir çekeceğim ama zincirle ilgili de bir şunu söyleyeyim. Çok sıkı çekmeyin. Eğer çok sıkı çekerseniz kol altında üstüne desen devam ettiği zaman bir kasma yapar. Ne çok gevşek ne çok bol. Toplamda 79 tane zinciri çekip geliyorum. Kolun bu kısmında da 79 tane zincir çektim ve buradaki eklediğim ipimi kesiyorum. Artık o ipe ihtiyacım yok. Neden? Çünkü buradan örerek devam edeceğim. Bu eklediğim kol kısmına 78 tane sık iğne ve sonrasında trabzanın tepesine, boşluğa trabzanın tepesine şeklinde buraya gelip burada da son olarak bir boşluğun içine bir trabzanın tepesine ve devamında 78 tane sık iğne örerek bu sırayı tamamlayacağım. Sık iğne sıramı tamamladım. Bildiğiniz gibi buradan ilave yaparak gelmiştik ve gövde kısmını ördüm. Eklediğim zincire de 78 tane sık iğne yaptıktan sonra yine 3 zincirle dönüyorum ve ilk trabzanın tepesine trabzan yaparak 2 zincir, 2 atla, 1 sık iğne şeklinde desenime olduğu gibi devam ediyorum. Hiçbir farklılık yok. Şimdi diğer parça üzerinde göstereyim. Tekrar kaç sıra yapmışız? Şöyle. Kol eklemesini yaptıktan sonra gördüğünüz gibi burada sık iğne sırasından başladık. Üstüne ve desen şeklinde devam ettim. Toplamda 4 tane dantel sırasını yaptıktan sonra son gruptan sonra kafes ve sık iğne sırasında tamamlayıp artık omuz kısmını tamamlamaya devam edeceğiz birlikte. Kolda desen sırasını tamamladıktan sonra kafes ve sık iğne örüp yaka boşluğunu ayarladım. Bunu da nasıl yaptım? Sağdan da soldan da aynı şekilde yaptım. 103 tane ilmek saydım. Ve buraya bir işaretleyici koydum. Yine sol taraftan da aynı şekilde 103 ilmek saydım. Buraya bir işaretleyici koydum. Burada bizim yaka boşluğumuz için yeri ayarlamış oldum. Şimdi hemen dönüyorum. Ve trabzan sıramı öreceğim. Bu sırada hep ikili trabzanlar yapacağım. Hatta onun için de bir püf noktası göstereyim. Bir zincirde dönüyorum. Hemen ilk sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yaptım. İlmeğimi hafif uzatıyorum. Ve bu sık iğnenin
Buradaki iki kanadından alıp bir sık iğne daha örüyorum. Böylece kenarda daha düzgün bir çıkış elde etmiş oluyoruz. İsterseniz böyle, isterseniz zincirle dönebilirsiniz. Bu şekilde işaretleyiciyi taktığım yere kadar bütün ilmeklerin üzerine ikili trabzan örerek devam edeceğim. Buraya kadar hep ikili trabzanları örüp geliyorum. İşaretlediğim yere kadar geldim. Bu işaretlediğim yere de bir tane trabzan yapacağım. O yüzden önce bunu çıkarıyorum ve trabzanımı ördüm. Bir zincirle dönüyorum. Sık iğne sırasını yapacağım ama bu kez kısa dönüşler yapacağım. Yani tamamını örmeyeceğim. 28 tane sık iğne yapıp sonra döneceğiz. Bu da bizim omuz kısmına bir kavis verecek, böyle güzel durması için. Hemen başlıyorum. Toplamda 28 tane sık iğne yaparak devam edeceğim. 28 tane sık iğnemi ördüm. Bir zincirle dönüyorum. Burada ilmek kaydırma yapacağım. Hemen tığımı battım. İlmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde 4 tane ilmek kaydırma yapıyorum. 3 ve 4 tane yaptıktan sonra hemen yanından yine sık iğne ile devam ediyorum. Bu kez 24 tane kaldı sık iğnemiz. Bu şekilde kısa dönüşler yaparak omuza güzel oturmasını sağlıyoruz bluzun. Bu şekilde yaka kısmına kadar geldim. Bir zincirle dönüyorum. Ve bu kez 20 tane sık iğne yapıyorum. Yani burada son kaydırmayla devam etmiştik. Şuradan son 4 tane sık iğnemi bırakacağım. 20 tane sık iğne yaptım. Şöyle göstereyim. Bir zincirle dönüyorum yine. 4 tane kaydırma işlemi yapacağım. 1 2 3 ve 4 tane. Geride kalan 16 tane sık iğneyi yine aynı şekilde örüyorum. 16 sık iğneyi tamamladıktan sonra yine bir zincirle dönüyorum. Bu kez 12 tane sık iğne yapıyorum. Yine sonda 4 tane sık iğneyi boş bırakacağız. 12 tane sık iğne ördüm. Burada 4 tanesini bıraktım. Şu 4 tanesi de zaten kaydırmayla geçtiğimiz sık iğnelerdi. Şimdi dönüyorum. Yine 4 tane kaydırma işlemi yapıyorum. Bunları da çok sıkı yapmamanızı tavsiye ederim. 1 2 3 ve 4 tane kaydırma yaptıktan sonra 1 2 3 4 5 6 7 8 tane sık iğne yaptık. Yine bir zincirle dönüyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum size. Buradan geldik, 28 tane sık iğne ile başladık. 4 kaydırma devam ettik. Geldik, 4'ünü bıraktık. Bu şekilde omuza bir kavis vermiş olduk. Şimdi burada hepsinin üzerine sık iğne yaparak devam edeceğiz. Bir zincirle dönmüştüm. 2 3 4 5 8 tane sık iğnemi yaptım. Buradaki kaydırma olan kısımlara da sık iğnemi yapıyorum. 1 2 3 4 tane yaptım. Hemen devamında olan sık iğnelerden devam ediyorum. Bakın burada boş bırakmıştık sık iğneleri. Oradan devam ediyorum. 1 2 3 da dördüncü. Buradaki kaydırmalardan devam ediyorum. 1
2, 3 ve 4. Yine burada boş bıraktığımız sık iğneler var. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 ve 4 sık iğneden sonra 4 tane kaydırma şeklinde böyle sayarak devam edersek ilmeklerimizde eksilme, azalma olmaz. Takibini kolay yaparız. Bu kaydırmaları çok sıkı yapmadığım halde batarken zorlanıyorum. Siz de bu sorunu yaşamamak için çok sıkı yapmamaya dikkat edin. Şimdi artık bu omuzda yaptığım kısmı tamamladım. Şimdi ne yapıyorum? Kolun sonuna kadar hepsini sık iğne ile devam edeceğim. Sıranın sonuna kadar sık iğnelerimi tamamladım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum artık. Şöyle göstereyim. Örgümüzün sağ kısmını tamamlamış olduk. Yani şu an bana göre solda duruyor ama giyildiği zaman örgünün sağ kısmı olacak. Böyle bir omuza kavis vermiş olduk. Bu da omuzumuza güzel bir şekilde oturmasını sağlayacak. Şimdi diğer kısmı yapacağız birlikte. Şimdi diğer tarafı yapmak için örgünün arka yüzüne döndürüyorum. Burası ön yüzüydü. İlk başta ikili trabzanlarla başlayacağız. Hemen şöyle ilmeğimi kaydırıyorum. Ve kilitledikten sonra işaret taktığım yere trabzanımı öreceğim. İkili trabzanla başlamış oldum. Bütün ilmeklere diğer kol ucuna kadar ikili trabzan öreceğim. Buradan başlayıp buraya kadar trabzanları ördüm ve bir zincir çekiyorum. İpimi bu şekilde bırakıyorum. Burada omuz kısmını yapmak için buraya yeni parça bir ip bağlayacağım. Hemen örgümün yönünü de tekrar döndürdüm. Diğer ipimi koparmadım. O ucunda bekliyor. Son sırasında o iple devam edeceğiz tekrar. Buradan da 28 tane trabzanımı saydım. Tıpkı diğer omuzda da 28 tane trabzanla sık iğne ile devam etmiştik. Burada da aynı şekilde saydıktan sonra işaretleyiciyi koydum. Yani şu iki işaretleyicinin arasında 28 tane trabzanım var. Yine kısa dönüşler yapacağız. Burada da şöyle ilmeğimi takıyorum ve işaretleyiciyi çıkardım. Buraya bir tane sık iğne ile başladım. Toplamda 28 tane sık iğne yapacağım. Bu ipi de arkada yürütmeyi düşünüyorum. Şöyle buradan trabzandan battığımda bu ip de burada durduğu zaman arkada gizlemiş oluyoruz. 28 tane sık iğnemi yaptıktan sonra bir zincirle dönüyorum. Örgünün arka yüzündeyim ve hemen ilk sık iğnenin tepesine batarak başlıyorum. Burada 24 tane yapacağım. Yani sonda 4 tanesini örmeden bir sonraki sıraya geçeceğim. Bu sırada da 24 sık iğneyi yapıp beraber devam edelim. 24 sık iğneyi ördükten sonra bir zincirle hemen dönüyorum ve burada 4 tane ilmek kaydırma yapıyorum. 1 2 3 ve 4 tane ilmek kaydırma yaptıktan sonra devamında sık iğne ile sıra sonuna kadar devam ediyorum. 20 sık iğne ördükten sonra bir zincirle dönüyorum. Yine sonda 4 tane bırakacağım. Yani 16 tane sık iğne ile bu sırayı tamamlıyorum. 16 tane sık iğne ördükten sonra bir zincirle örgümü döndürüyorum ve burada yine 4 tane kaydırma yapıyorum. 1 2 3 4 tane kaydırmadan sonra 12 tane sık iğne.
12 tane sık iğne ördüm. Bir zincirle dönüyorum. Burada da 8 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 7 ve 8. Yine burada 4 tanesini bıraktık. Örmedik. Şöyle tekrar sayayım. Evet. Artık bir zincirle ipimi koparıyorum. Diğer omuzda da 8 tane sık iğne ile tamamlamıştık bildiğiniz gibi. Şöyle göstereyim. Örgünün arka yüzündeyiz. Diğer ucunda zaten ipimiz takılıydı. Örgünün ön yüzüne döndürüyorum. İplerim karıştı biraz da. Şöyle. Ne yapacağız? Burada en son trabzan sıralarını örmüştük. Burası kol ucumuz. Burası omuz kısmı. Hemen şöyle açıp göstereyim. Burası diğer taraf. Bu da şimdi tamamladığımız sıra. Buradan başlayıp sık iğne ile tamamlayacağız. Hemen ilk trabzanın tepesine batıyorum. Bu şekilde bütün trabzanların tepesine birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Sık iğnelerimi örerken burada kaydırma yaptığımız, eksilttiğimiz kısımlara geldim. Hemen onların da üzerine birer tane batarak örüyorum. 4 tane ördükten sonra yine bir üst sıraya geçiyorum. 1, 3, 4 tane kaydırma. Yanında 4 tane boş bıraktığımız sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4 kaydırma sık iğne. Burada şu kestiğimiz ipi de şöyle aşağıya doğru getirip arkadan yürütürsek temiz bir bitişle tamamlarız. Son olarak burada 8 tane sık iğnemiz vardı. Şöyle göstereyim. Bu kısmı da tamamladıktan sonra bir zincirle yine ipimi kesiyorum. Bir parçamızı tamamlamış olduk. Diğer parçasını da aynı şekilde tamamlayacağım ben. Ama size şöyle küçük bir öneride bulunabilirim. Ben aynı işlemleri ön parçada da arka parçada da birebir aynı tamamlayıp sonra buhar ütüsü ya da ütülenebilir, bu pamuklu iplik olduğu için normal şekilde ütüleyebilirsiniz. Ben buhar ütüsünde yaptıktan sonra birleştirmesini yapmaya başlayacağım. Daha sonra da yakasını, işte kollarını, kol ağızlarını tamamlayacağız. Ama siz her iki parçayı eşit örmek istemezseniz, yani önde biraz bir kavis vermek isterseniz, bir desen, yani bu dantel sırasının bir tanesini ön parçada eksik örebilirsiniz. Ben ön ve arka parçayı aynı şekilde örüp tamamlayacağım. Daha sonra birlikte birleştirelim. Ben ön ve arka parçayı güzel buharlı bir ütüyle ütüledim ve şimdi birleştirmeye başlayacağım. Birleştirmemi de kaydırma tekniğiyle yapacağım. İki örgümün de düz yüzleri dışarıda kalacak şekilde, yani giyeceğimiz şekilde tutarak kol uçlarından birleştirmeye başlayacağım. Hemen şöyle alıyorum. İki parçanın da düz yüzü bu şekilde üstte kalacak ve birbirine bakacak şekilde seriyorum. Net görünmesi için de altına koyu renk bir örtü serdim. Yine 3,5 milim tığ kullanacağım. Şöyle önce ilmeğimi hazırladım. Kaydırma tekniğinde daha önce göstermiştim. Bildiğiniz gibi ne yapıyoruz? Her iki ilmekten alıyoruz. Önce tığıma ilmeğimi sabitledim.
ilk ilmeğin arka kanadından şöyle arka lobundan batıyorum. Diğer parçamın da aynı şekilde arka kanadından, yani ilmeklerin birbirine bakan kısımlarını alacağım. Baştan alayım. Şimdi tığıma ilmeğimi hazırladım. Sağ taraftaki parçanın arka kanadından aldım. Sol taraftakinden de aynı şekilde alıp bu şekilde ilmeğimi çektim. Tekrar sıradaki ilmeğin hemen şöyle her ikisini de arka kanadından alıyorum ve tek seferde ipimi geçirdim. Bu kısımda da ipinizi çok sıkmayın, kasma yapmasın. İlk başlangıcını yaptıktan sonra kolaylıkla ilerleyecek. Birkaç tane yapayım. Nasıl göründüğüne bakalım. Bu birleştirme tekniğini son sırası trabzanlarla olan motiflerde de kullanabilirsiniz. Dikmekten daha pratik olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle hemen bakalım. Buradan başladık ve gördüğünüz gibi sanki ortada bir zincir yürütmüş gibi görünüyor. Nereye kadar birleştireceğiz? Şöyle omuzda bu çalıştığımız bir kısım vardı. Bu uca kadar çalışacağız. İpimizi koparacağız. Sonra diğer koldan başlayıp yine aynı şekilde onu da bütün omuzunu birleştirdikten sonra yaka çalışmasına devam edeceğiz. Bluzun omuz birleştirmelerini tamamladıktan sonra şimdi yaka çalışmasına geçiyorum. Şöyle tığımı döndürdüm ve ilmeğimi sabitledim. Şu omuzda yaptığımız sık iğnelerin hemen yanından bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bu yaptığım sık iğnenin tek kanadına batıyorum ve yanındaki sık iğneye de batıp ipimi çektim. İlkini kaydırmayla kapattım. Tığıma ipimi dolayıp ikisini birlikte kapatıyorum. Tekrar burada gördüğünüz gibi tek kanadına battım ve hemen yanındaki sık iğnenin de tepesine batıyorum ve kaydırmayla ilkini kapatıp tığıma ip doluyorum. Diğerini de aynı şekilde kapatıyorum. Bu şekilde bütün yakanın çevresini tamamlayacağız. Ve sonra yine etek ucunda yaptığımız gibi lastik öreceğiz yakasına da. İlmeğin ilkini kaydırma yapıyorum. Tığıma ipimi dolayıp hepsini tek seferde çekiyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Güzel, düzgün bir duruşu oluyor. Bunu bütün yaka boyunca başladığımız noktaya kadar tamamlayalım. Ben bütün yaka çevresini bu şekilde tamamladım ve ilk başladığım noktaya kaydırmayla sabitliyorum. Ve yine 11 tane zincir çekiyorum. 11 zincir çektikten sonra ilk zinciri boş bırakıp ikinci zincire sık iğne yaparak toplamda 10 tane sık iğne örüyorum. 10 tane sık iğneyi ördükten sonra buraya batıp da kaydırma yapmıştık ya, ona değil hemen yanındaki sık iğneye bir tane kaydırma yapıyorum ve hemen yanındakine de 2 tane kaydırma yaptıktan sonra dönüyorum. Bu 2 tane kaydırmayı atlayıp sık iğnenin tepesine ama arka kısmına batarak yine 10 tane sık iğne örüyorum. Bu kısım aslında etek ucunda yaptığımız lastikle aynı. Sadece yakaya geldiğimizde 2 tane kaydırma işlemi yapıp daha sonra dönüp devam ediyoruz. Bir zincirle dönüp tekrar 10 tane sık iğne yapıyorum. Yine arka lobuna batarak. Yine 10 tane sık iğnemi yaptıktan sonra hemen buradan 2 tane kaydırma işlemi yapıp dönüyorum ve yine o 2 taneyi atlayıp 10 tane sık iğne örerek
yaka lastiğimi tamamlıyorum. Bütün yaka çevresine aynen bu şekilde devam edip yakayı tamamlayacağız. Sonra kol altından başlayıp, biliyorsunuz burayı henüz birleştirmemiştik. Kol altından başlayıp yanları da dikerek birleştiriyoruz. Bunu göstermeme gerek yok diye düşünüyorum ama dikerken şuna dikkat edin. Burada lastik kısmı lastiğe, desenler birbirine denk gelsin. Mesela kafesler kafese. Bu şekilde iğne ile dikerek yan birleştirmelerini de yaptıktan sonra kollarımızı da örüp tamamlayacağız. Bluzun yakasını tamamladım. Kolunda bir tanesini tamamladım. Şöyle göstereyim. Hafif büzdürdüm, balon kol şeklinde çalıştım ilmek eksilterek. Diğer kolu da birlikte çalışacağız. Kol altındaki dikiş yerinden başlıyorum. Hemen dikişin yanından tığımı geçirdim. Zincirle kilitliyorum. Şöyle aynı noktaya bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sırada kolun bütün çevresini sık iğne ile geçeceğiz. Onu yaparken de sayılarını şöyle ayarladım ben. Burada trabzan kısımlarına 2 tane. Burada da yine trabzan. Buraya da 2 tane. Alttan da başladığım ipi yürütüyorum ki temiz bir işle tamamlayalım. Buraya da 2 tane yaptıktan sonra şurada hemen boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Yine kafes kısmına geldim. Buraya da 2 sık iğneye bir tane. Yani kolun çevresi boyunca bu trabzan kısımlarına ikişer, sık iğne kısımlarına da birer tane sık iğne batarak bütün etrafını dolanacağız. Bir üst sırada da eksiltmeler yapacağız. Sıranın sonuna kadar geldim. Son olarak başladığım noktaya bir tane sık iğne yapıyorum ve ilk sık iğnenin tepesine de kaydırmayla birleştirdim. Bir zincir. Bu ilk aynı noktaya bir tane sık iğne yapıyorum ve bundan sonra eksiltme yapacağım. Bir tane sık iğneyi ördüm. Hemen yanındakine batıp ipimi çekmiyorum, bekletiyorum. Bir sonrakine de batıp bütün ilmekleri tek seferde kapatarak eksiltme işlemi yapmış oldum. Hemen yanına bir tane sık iğne. Bir sonraki sık iğnenin üstüne de batıp bekletiyorum tığımda. Bir sonrakine de batıyorum. Hepsini tek seferde kapatıyorum. Yani bir tane tek, bir tane çift şeklinde örmüş oluyoruz. Yani eksilterek. Şimdi tekrar bir tane sık iğne ve yanından da bir tane eksiltiyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde eksiltmelerimizi yaparak sırayı tamamlayalım. Sıranın sonuna kadar bu şekilde ördüğümde gördüğünüz gibi böyle balon kol şeklinde oldu. Şimdi yine lastik yapacağız bir üst sıraya geçip, ama ilk başladığım noktaya kaydırmayla birleştiriyorum önce. Lastiğimi de 11 zincir üzerine kuruyordum. Yine aynı yapacağım. 11 zincirden sonra dönüp ikinci zincire sık iğne yaparak toplamda 10 tane sık iğne yapıyorum. 10. sık iğnemi de yaptıktan sonra buradaki sık iğnelerin hemen yandakine gelip bir tane kaydırma yapıyorum. Bir sonrakine de batıp ikinci kaydırmamı yaptım. Bir zincirle dönüp pardon, bir zincirle dönüp bu iki tane kaydırmayı atlıyorum. Yine arka kısmına batarak toplamda 10 tane sık iğne yapıyorum. Dönüşte de yine bir zincirle döneceğiz. 10 tane sık iğne ile geleceğiz. Bu kez buradan 3 tane kaydırma yapacağız. Onu da göstereyim hemen. Burada da 10 tane sık iğnemi yaptıktan sonra yine bu kol ağzına yaptığımız sık iğnelerin üzerine batıp 1 2 3 tane kaydırma yaptıktan sonra dönüyorum. Sayıyorum. 1 2 3 tanesini atlayıp diğerine batarak yine 10 tane sık iğne örüyorum. Kol çevresi boyunca her zaman arka lobuna batarak yapıyoruz bu 10 tane sık iğneyi. Buraya geldim. Bir zincirle dönüp yine 10 tane sık iğne yaptıktan sonra bu kez buradaki 2 tane sık iğneye kaydırma yapacağız. Yani bir defasında 2, bir defasında 3.
Bu şekilde kolu biraz daha daraltıyorum. Ben bu kolda o şekilde çalıştım. Şöyle tekrar göstereyim. Yani buradan eksilttiğimiz sık iğnelerin üzerinden kaydırma yaparken bir dönüşte 2, bir dönüşte de 3 tane atladıktan sonra devam edeceğiz. Ben bu balon kol şeklini sevdim çünkü. Ama siz hiç bunu istemiyorsanız, yani kol ucuna lastik yapmak istemiyorsanız, burada 78 tane zincir çekerek, hatta bir de dönüş için 79 zincir çekerek örmüştük. Siz ona 6 tane ilave edin. O şekilde örün ve olduğu gibi bırakın. Belki kenarından bir sıra sık iğne ya da trabzan gidebilirsiniz. Olduğu gibi de bırakabilirsiniz. Ben hırkada hiçbir işlem yapmadan öyle bırakmıştım. Ama lastik örmeyecek olursak yani bir örneklik daha artırmamız gerekiyor. Gerçi kol boyuna göre de değişir ama ben denediğim zaman kolu biraz kısa geldi. O yüzden lastikle tamamlanacak. Yani lastik örecekseniz aynı sayıda, lastik örmeyecekseniz 6 tane zincir fazla çekerek kolumuzu o şekilde tamamlamamız gerekiyor. Ben kolun lastiğini tamamladım. Şimdi bunu da kaydırmayla birleştireceğim ama siz isterseniz dikerek de birleştirebilirsiniz. Ters yüzünden yapmam gerekiyor. O yüzden komple çevirmek yerine şöyle kol ucunu çeviriyorum. Yakasında da aynı şekilde birleştirdim. Tabii sizin kolayınıza hangisi gelirse onunla o şekilde birleştirin. Şöyle bir başlangıç yapıp hatta ilmeği oradan geçireyim önce. İpim karşı tarafta olduğu için ilmeğimi alıyorum. Bu taraftan geçirdim. Bir zincirle kilitledikten sonra hem bu taraftan hem diğer taraftan ilmeğe geçip kaydırmayla kapatıyorum. Tekrar göstereyim. Önce bu tarafına batıp arkada da aynı ilmeği denk getirip ipimi çekiyorum ve kaydırmayla birleştirdim. Böylece ayrıyeten dikmeye gerek kalmıyor. Son olarak en son dipteki sık iğnelere de battıktan sonra bir zincir çekip ipimi kesiyorum artık. Şöyle hemen göstereyim nasıl göründüğünde. Arkadan bu ipi temizleyeceğiz. Şöyle birleştirmesini de bu şekilde tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, bluzumu tamamladım ve şöyle manken üzerinde nasıl göründüğünü göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık bir bluz çalıştık birlikte. Hem örmesi çok kolay hem de çok güzel bir bluz oldu. Hemen ne kadar iplik kullandığımdan bahsetmek istiyorum. Benim bluzum S bedene uygun oldu ve toplamda 5 yumak iplik kullandım. Tabii ki beden büyüdükçe ip sayısı da artacaktır. Ucu ucuna, yani tam tamına 5 yumak kullandım. Bir beden büyük yaptığınız zaman 6. yumağı da almanız gerekecek. Şöyle son kez göstermek istiyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.